An t-seachdain-sa tha mi a' leughadh Glainne le Daibhidh Eyre. Tha mise ga leughadh mar e-leabhar air a' Kindle agam, ach tha e cuideachd ri fhaighinn ann an clò. 'S e am prìomh charactar, Sarah, boireannach òg a tha a' teagasg ceimigeachd anns an àrd-sgoil. Tha i a' fuireach còmhla ri a cèile, Teàrlach, ach tha trioblaidean eatarra. Agus chan eil Sarah a' faighinn air adhart le a màthair uabhasach math nas motha. Tha i gu math dìcheallach mun an obair aice, ach chan eil i uabhasach dlùth ri a co-obraichean. Ach aon tè, Moira, a tha ag obair anns an sgoil cuideachd, agus fhad 's a tha an leabhar a' dol air adhart, tha an càirdeas eadar Sarah agus Moira gu bhith gu math cudromach. Thachair rudeigin nuair a bha Sarah anns an oilthigh a tha i air a chur air dìochuimhn'. Agus nuair a tha trioblaidean ùra ag èirigh na beatha, tha an rud seo a thachair anns an àm a dh'fhalbh a' tilleadh thuice, agus feumaidh i dèiligeadh leis agus a smuaintean a chur ann an òrdugh, agus smaoineachadh air ciamar a thèid i air adhart le a beatha. Tha mi a' dol a leughadh criomag a tha a' sealltainn dhuinn an seòrsa sealladh a th' aig Daibhidh agus a th' aig a' charactar aige, Sarah, air Glaschu. Rud a tha a' còrdadh rium gu mòr mun an leabhar seo, 's e na seallaidhean a tha sinn a' faicinn de na bhaile anns a bheil an sgeul a' gabhail àite. Thionndaidh am bus a-steach air Sràid Renfield. Mar as àbhaist, bha an t-sràid loma-làn bhusaichean, uile a' feitheamh ann an loidhne fhada gus daoine a thogail. Bha am baile a' fàs trang agus daoine òga a' dèanamh deiseil airson oidhche Shathairne, tòrr dhe na caileagan ann an dreasaichean goirid agus brògan àrda. An robh cinnt acasan cò iad agus carson a bha iad an seo? Dhaibhsan, an robh Glaschu fhathast na àite air an robh iad eòlach agus far an robh iad comhartail? An robh na h-ìomhaighean a bh' aca orra fhèin co-ionann ris na h-ìomhaighean a bh' aig daoine eile orra nuair a bhiodh iad a-muigh air an oidhche? An robh iad a' faireachdainn sgàinte mar a bha ise? Nam biodh i a' bruidhinn riutha, am biodh i a' faighinn dealbh ceart dhen t-seòrsa daoine a bh' annta? Bha am bus a' dol seachad air taigh-bìdh Eadailteach, an togalach anns an robh e, mar thòrr dhe na togalaichean eile air an t-sràid, air a thogail le clach-ghainmhich dearg ann an stoidhle na linne Victorianaich, colbhan eadar-dhealaichte ag èirigh suas bhon làr chun a' mhullaich. Feumaidh gun robh i air a dhol seachad air an togalach seo na ceudan de thursan. Bha i air ithe san àite triop no trì. Ach an-diugh, mhothaich i do dhà ìomhaigh shuas os cionn doras an togalaich nach robh i air faicinn roimhe. Dà cheann air an cuairteachadh le duilleagan labhrais, boireannach is fear, na h-aodainnean aca stòlda agus làidir. Air a' bhoireannach bha clogaid ann an stoidhle nan seann Ghreugach, bana-dia 's dòcha, Athena. Sin dìreach blasad dheth. Tha cuspairean caran dorcha anns an sgeul seo, agus Sarah a' feuchainn ri dèiligeadh ris an rud a thachair dhi. Ach chanainn gur e leabhar dòchasach a th' ann, 's ann mu dheidhinn spiorad a' bhoireannaich a tha seo, agus cho foghainteach 's as urrainn a bhith anns an t-suidheachadh anns a bheil i. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh ma tha sibh a' dol a leughadh Glainne, agus ma tha sibh air a leughadh mar-thà, chòrdadh e rium ur beachdan a chluinntinn. Bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.